Sile caan ṭha kan petu kan biak Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu ka chim lio i a ngaimi nan zapi seh, hmailei rak ngai rak ngai laimi nan zapi cungah Bawipa nih hi bia hi nan nunnak ah thlua in chuahpiak ko hna seh ti kha hmasa bik ah van chim ta ka duhmi si. Tuzarh hi Passion Week tiah ti an ti i Jesuh Khrih thaizing kip tu ning ani ahcun valam cungah a kai lai kha sang i a ra laimi zarhpini zing hi a thawh ṭhan zarh a si ti kha kan theih dihmi si. Atu lio mi tampi nih crusade camping zong an tuah in zarhkhat chung Jesuh Khrih in tuarnak kong le Jesuh Khrih vailam cung a kai lainak vawlei rak tum a rak tum a rak tum hnawhchan a ṭuanvo Bawipa nih a khinhmi a mission a tuah lai zarh a si caah hin a hlei in a biaphi khunmi lo i tuzaan i kan ruah dingmi zong hi nithum ni zan ah zeidah cang timi he kan ruah dingmi si. Jesuh Khrih a thih lai nithum ni ah hin zeidah a cang timi kha tuzaan ah i ruah ṭi hna usih law ti kha ka hon duhmi si. Cucaah tutan i kai thimmi hi thawngṭha Johan thawngṭha chungah a um i Johan thawngṭha chung zongah um, Matthai thawngṭha chung zongah um, Marka chung zongah um i Luke chung zongah um natin Luke chung i ummi tu kha cu tuanbia dang si ka hun chim ṭhan te lai. I tuzan i kai thimmi cu Johan thawngṭha rel a ngan 12 a hme pakhatnak in pasarihnak tiang ka hun rel hmanh lai. Sorry, pakuanak tiang pariatnak tiang ka vun rel lai. Lanhtak puai hlan niruk ah Jesuh cu Bethany khua ah khan a kal. Bethany khua cu thihnak in a thawhtermi Lazaruh khua kha a si. Cuka ah cun zanriah an serpiak i Martha nih khan a bultawl hna i Lazaruh cu Jesuh he a ṭhumi sawmmi hawi dang sinah khan a ṭhu. Cun Mary nih a man a sung ngaingaimi zihmui phun ṭha ngaimi kha a rak i put i Jesuh ke ah khan a toih i a sam in a hnawh hna. Inn cu zihmui rim thaw cun a khat dih. Jesuh zultu pakhat Judas Iskariot amah rawitu ding a simi pa nih khan, "Hi zihmui hi ziah tangka 300 ah zuar in misifak kha an pek deuh hna lo?" tiah a ti. Hi bantukin bia a chim cu misifak kha an zawn a ruah hna caah si loin mifir rak si kaw a kenmi tangka bawm chung khan a rak i lak lengmang tawn ca tu ah a rak si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun amah cu hnahnawhnak pe hlah u, ka ruak vui ni caah a ngeihmi cu i chiah ko seh. Misifak cu nan sinah an um zungzal ko lai, kei cu nan sinah ka um zungzal lai lo, tiah a ti. I tuan ka van chim bantuk khan Jesuh Khrih zihmui a toihtu hi nu pahnih an um i Luka thawngṭha a ngan pasarih chung i a chimmi nu cu misual nu ti lawngah ti i a min a chim lo. Kha misual nu nih Jesuh Khrih a ke zihmui toih i a sam i hnawhpiakmi kha le tutan i ka relmi Johan thawngṭha 12, Matthai 26 chung, Marka thawngṭha 14 chung a chimmi kong ha ai dangmi si. Cucaah Jesuh Khrih hi voihnih in zihmui thuh le hnawhpiak a tong i tutan ni zihmui a thuktu le a ke i a tuahtu cu Lazaruh far Martha i a nau Mary nih a tuahmi si caah khan kha pahnih tuanbia pahnih te kha ai lomi nan rel sual lai caah ai lomi si lo. Luka thawngṭha ngan pasarih ta kha dang te si ti kha van chim ta ka duhmi si. I kan tlangtar bantuk khan Mary nih hin Jesuh Khrih cungah zei bantuk lungput dah a ngeih i Mary nih hin Jesuh Khrih cungah zei bantuk thil dah a tuah i cu tuanbia cu zei bantuk tuanbia dah a si ti kha tuzan ah tawi tein ruahṭi dingah kan sawmmi hna si. Thlacam bu nan rak ngaih ding zong Bawi Khrih min kan sawm hna. Kha pakhatnak ah Mary nih Jesuh Khrih cungah a ngeihmi lungput kha van zoh ta usih ti ka duh. Mary nih Jesuh Khrih cungah a ngeihmi lungput kha van zoh ta usih ti ka duh. Mary le Jesuh an i tonnak kong hi Baibal ca in a ṭial pah i a hlei in Luka thawngṭha a ngan pahra kha rak kau ding kan sawm hna i Luka thawngṭha a ngan pahra a hme 38 in 42nak zawn te kha Luka thawngṭha a ngan pahra a hme 38 in 42. Jesuh nih rawl ei hlanah a kut aa ṭawl lo kha Farasi mi nih sorry hleikhat ka rel sualmi si. 38 42. Jesuh le a zultu hna cu khual an tlawn lio ah khan Khua pakhat an va phan i cuka ah cun minu pakhat a min Martha a simi nih a inn ah a rak tlunter hna. Nau pakhat a ngei i a min cu Mary a si. Mary cu Bawipa ke hram ah cun a ṭhu i a cawnpiaknak kha a ngai. Martha cu a rian a tam caah khan ing a puang i Bawipa, ka nau nih keimah lawng rianṭuan a ka rinh hi na zei poi lo maw? Va bawm tiah hun chim tiah a ti. Bawipa nih cun a leh i Martha, Martha, thil tam tuk kongah na lungre thei in na ing a puang. Sihmanhsehlaw a herh taktakmi cu pakhat lawng a si ko. Mary nih a hmaanmi thil cu aa thim cang i cucu ahohmanh nih an chut lai lo tiah a ti. Mary nih hin Jesuh Khrih Pathian Fapa Messiah a si i amah nih ai kenmi hi a sunglawi bikmi a si caah hi pa hi Pathian Fapa Messiah a si ti kha a rak theih i cucaah cun Jesuh Khrih a cawnpiak lio zongah hmun dangdang ah kal loin a hlei in nu pakhat dirhmun in chungkhar ah tawlreltu dirhmun a cawlcang ding sinatein ai thim deuhmi ti cu Jesuh Khrih ka hram te ṭhut i Jesuh Khrih cawnpiaknak ngeih kha si. Kha cu lawng si lo atu Johan thawngṭha kan relmi 11 chungah khan Johan thawngṭha kan 11nak zawn ah Mary kong he pehtlai in hika zawn ah kan hmuh ṭhanmi cu zeidah a si ti ahcun Lazarus a hon thih kha si Jesuh Khrih a hong ra a hong ra i Martha nih khan a nau Mary kha Jesuh Khrih a phaknak kong kha va chimh. Cu tikah hika zawn Martha nih Mary sinah timi cu Martha nih hi bia a chim dih khan a va kir i a nau Mary kha a thli tein a va auh. Saya kha a ra cang i nangmah kha an hlam tiah a chim. Cucu Mary nih a theih tikah a tho i amah ton awkah khan khulrang in a kal. Mary a ṭhitpuitu Judah mi hna nih khan Mary cu a thawh i khulrang in a chuah ah khan an zulh. Thlan i va ṭah awkah a kal rua ti an ruah. Jesuh umnak kha Mary cu a va phan i Jesuh kha a hmuh tikah a kehram ah khan a bok i, Bawipa, hika ah hin rak um law ka ṭa hi a thi hnga lo, tiah a ti. Martha nih Mary kha innchung ah topinak rami ṭhutpi hna lio ah khan Jesuh nih an hlam dah kaw tiah a ti le cangka in a mileng mithmai zoh loin leklek tiah tho i a tli e ti a tli ti khulrang na kal timi kha a tli. Jesuh Khrih va ton awkah khulrang nai thawhmi nu si. Cu lawng a phak le cangka in a kehram ah a bok i Bawipa, nangmah tuan rak phan law ka ṭa he thi hnga lo tiah ti. Le ai kehram ah a bok timi te kha ziah kehram bawh loin chim khawh a si ko ṭung tiah van ti ding te um cah hin kehram i bawh timi te hi sullam a ngei. Mary nih hin Jesuh Khrih a kehram a bawhnak ruang hi sullam a nei. Jew miphun pawl kha thah ding an ci hmih ding tiah Esther cauk chungah kan hmuh. Kha lio ah khan siangpahrang Esther nih cu Jew miphun aiawh ah siangpahrang pa sinah nawlnak a tuah tikah zeitindah a tuah ti si ahcun a kehram ah a bok i a bawipa kha a nawl e tiah a ti. A kehram ah a bok i bawipa a kehram ah a bok i bawipa kha a nawl tiah a ti. Cu lawng si lo lamkaltu ngan pahra hme 25 zongah Peter kha Pathian nih vision a pek i cu vision a pekmi kong he pehtlai in zei kong dah a si ti si ahcun Gentile mi zong kha zumtu Khrihfabu chungah luhter khawh an si dah kaw timi vision kong kha a pek tikah cu kong cu Cornelius sinah Pathian nih a rak chimh ve i Cornelius nih a minung va thlah hna i Peter an va kawl. A tawinak a chim ahcun Peter kha Cornelius sinah rak cangka in Cornelius a kehram ah a bok i Peter kha a biak e tiah a ti. Then Peter nih tho kei zong minung pei maw ka si ka cu tiah a ti. Cu lawng si lo. Biathlam 19 a hme pahranak a rel ding rel ta hmanh lai. Biathlam relnak pahlei-kua a hme pahranak. Amah biak awkah a kehram ah ka bok, sihmanhsehlaw a ka thawh i bok hlah, keimah zong nangmah bantuk Pathian sal ka si ve. Jesuh nih a phuahmi a phuahmi biatak aa tlaihmi nan unau hna lak i pakhat ka si ve. Pathian tu bia tuah a ti. Le phundang in chim ahcun Mary nih Jesuh Khrih hi Pathian fapa a si ti a theih caah le a pom caah a kehram ah a bok i a kehram i a bok timi sullam cu Jesuh Khrih hrimhrim hi Pathian fapa Messiah a sinak kha a theih caah a biak ti kha a sullam si ko. Cucaah a zultu pawl hmanh nih an fian rih lomi kha Mary nih cun ai fiang tuk. Jesuh Khrih hi hi pa hi Jesuh timi pa hi hi tlangval pa hi mi sawsawh a si lo Pathian fapa Messiah a si ti kha a thinlung in a rak hmuh cia caah cuning te cun Jesuh Khrih cungah Pathian fapa si timi lungput te he Mary nih hin Jesuh Khrih he a rak zohnak si. Cuti a zoh ruangah cun a pahnihnak kan van kal dingmi cu Jesuh Khrih cungah sullam ngei tukmi thil a tuah. Jesuh Khrih cungah cu bantuk lungput a ngeih caah Jesuh Khrih cungah sullam a ngei tukmi thil pakhat a tuah. Kha Mary nih a man a sung ngaingaimi zihmui phun ṭha ngaimi kha a rak i put i Jesuh ke ah khan a toih i a sam in a hnawh hna. Inn cu zihmui rian rim thaw cun a khat dih. I annih chan ah hin annih chan ah rawl rak ei tikah kanmah bantukin totum in ti ṭhut hi si lo. Zeitindah an tuah ti cabuai kha khan an chiah i an sir khin an iti an lu khi an kut khi khat lei khan an i nenh i an ke khi khat lei ah an thluan i kha te khan an um. Le Jesuh Khrih le zultu zong kha Bawipa zanriah ne khan khat khan an tuahmi si. Cabuai kha te khan an kulh i khat lei kan an lu kha te khan an bek cio hna i tikhin an kut in tin an tuah i kha te khan rawl an rak ei kanmah bantuk tin thut tum thut si lo. Le kha te khan a hlan lio an anmah chan i rawl rak ei ding cu si. A si caah Jesuh Khrih kha a pum ruang tihin a pum tihin a pum ruang kha ai samh tinak su a lu kha ka lei um i a ke kha khatlei kam ah um. Le hika cun Johan nih a ṭial ning ahcun Mary nih a tuahmi hi Jesuh ke ah khan a toih i a sam in a hnawh hna tiah a ti. Sinain baltin tuan ka chim bantukin hi lawng hi a tuahmi si loin Johan thawngṭha hleikhat pahnihnak ah khan Mary kong he pehtlai in a chimmi cu hei si. Mary kong he pehtlai in a rak chimmi pakhat cu hei si. Bethany khua i ummi Lazaruh cu zaw. Bethany cu Mary le a u Martha an umnak khua kha si. Cu Mary cu ti. Cu Mary cu Bawipa ke ah zihmui a toih i a sam in a hnawttu kha a si. A zawmi Lazaruh cu amah ṭa cu a si ti. Cucun Marka thawngṭha a ngan pahlei linak ah hi kong he pehtlai thotho in a ṭialmi Marka thawngṭha a ngan pahlei li a hme pathumnak ah Jesuh cu Bethany khua i Simon thinghmui pa inn ah khan rawl a hrawng. Rawl an ei lio ah khan minu pakhat a rung lut i lungrang thawl khat tein zihmui a ṭha bik phun kha a rak i put. Thawl kha khua i zihmui cu Jesuh lu ah khan a bung tiah a ti. Cucaah Marka nih cun fiang te kan chim Jesuh Khrih a lu ah kha thawlrang khat in a chiahmi zihmui kha a bung i cu dih hnu a ke zong kha hei toih i cu a ke zong cu a sam in hnawh e tiah a ti. Kha hi zihmui hi min a ngei kan Lai Bible ca nih a min a kan neih lo caah a si lai a kan leh piak lo. Spikenard ti an ti i cu thing thingram hnah phunkhat te kha si a hram in a dong tiang khi hling lawng te in a khatmi khi si. Le a hlan lio ahcun makha thing hnah i tuahmi zihmui cu sullam a ngei tuk i aman a fak tukmi zong a si. I Biakam Hlun ah hmunkhat ah kan hmuh khawhmi cu Solomon hla khan kan hmuh khawh. Solomon hla cauk a ngan pakhat a hme pahlei hnihnak zawn ah khan hitihin kan Lai Bible ca nih a leh ning hawi hna cu a mak tuk i mino deuh hawi mino deuh hna nih cun a fian lo a fawi ngai te ti hin a leh a dawh zong ai dawh tuk. Mangbawi do ṭhiang cungpar ṭhu lio khi ka zihmui rim thaw hlei nih nang aan zel tiah kan leh piak e. Mah Mirang ahcun siangpahrang bawi ṭhutdenh cung i a ṭhumi kha ka zihmui nih cu zihmui timi bang cu zihmui timi biafang zong cu hika zawn i Mary nih a hmanmi zihmui nard timi ah an ti nard ti an ti cu zihmui cu a toih i a khaan vialte a hmuiter dih tiah a ti. Commentary ṭialtu pa pakhat nih a ṭialmi kai lunghmuih ngaimi cu cuti i a ṭialmi cu a sullam cu zeidah a si ti cun kha nungak nu nih kha pa siangpahrang pa a dawtnak a tlaihchannak kha cu zihmui cun a langhter i cu zihmui a hon khuai tikah cu hlan i khaan dang i a rak hmuimi zihmui vialte nakin kha zihmui kha hmui deuh i cu zihmui cu tlangval pa caah a si ti kha hika cun a chim cu ka lungtling ngai. Cu zihmui nih cun an pahnih kar i an i dawtnak an i tlaihchannak a thuk tukmi kha a langhter ee ti. Cucaah Mary nih cu zihmui a khuai tikah hin amah nih cun a ruah zong ruat lo men lai natein a fiang tuk komi cu cu zihmui rim thaw tukmi nih a langhtermi cu zeitluk in dah Pathian Fapa Messiah a si ti a theihmi pa cungah dawtnak upatnak lungput a ngeih ti kha hika zawn ah fiang tein hmuhter khawh a si. Cun kan relmi ah khan Johan thawngṭha 12 chungah Judas le a pawngkam i ṭhumi hna nih an timi cu ziam he cu zihmui cu cuticun a hlohhlak sawh ko hnga. Hi zihmui hi phaisa na zuar sih law denari 300 in kan manh lai dah kaw cu kan manhmi zong cu misifak hi pe hna usih law zeitluk dah a ṭhat hnga ti an ti. Le denari 300 cu a si. Mipa pakhat nih kha lio miṭhawng ṭha pakhat nih chun nitlak rian a ṭuan ahhin denari pakhat lawng a hlawh. Cucaah kum khat chung rian ṭuan a si. Cu zihmui man cu kum khat chung rian ṭuan man a si. I cheukhat nih an timi cu hi Mary nih a neihmi zihmui hi nungak pakhat dirhmun in a duh paoh in vai cawk khawhmi si loin mipa nih an halnak ah man nih an pekmi man sunglawi i an pekmi maw a si lai asiloah a nu nih a fanu caah ro sung bik a pek khawhmi dah a si lai tiah an ti. Cu tluk cun a sunglawimi thil a si. Caah Mary nih hi zihmui hi khi chawdawr menmai ah duh paoh a va cawk i a va toihmi si lo. Amah nih ai chiahmi a sunglawi tukmi ro lawng i an rohmi asiloah i manhnak lawng i an hmanmi a sunglawi tukmi zihmui kha ui lo te bakin a khuai i a bawipa lu ah a toih i a ke ah a thuk i a sam in a hnawh. A ngaingai ti cun Mary nih hin hi a tuahmi thil a thei lo natein Jesuh Khrih cu siangpahrang a si i cu siangpahrang a sinak cu vawlei siangpahrang hna bantukin ṭhawnnak an lak a timi pa si lo. Zeidah a si? Kan sualnak vailam cungah kaipi i thih i thihnak in thawhter ṭhan i van le vawlei uktu siangpahrang a si dingmi si i a hlan lio ah siangpahrang an ṭuan lai hrimhrim ah hin siangpahrang an hun thok lai hngalhnak ah cu bantuk zihmui cu rak thuk a si tawn. Cucaah Jesuh Khrih hi siangpahrang taktak a si lainak kha Mary nih a tuahsernak ah a rak langhter ciami khi si. Pathian nih siangpahrang dirhmun ah Fapa Jesuh Khrih a cawi lai si i anih a cawi ning belte cu a zultu pahleihnih hna nih an i ruahchan ning bantukin Rom pennak lak in bawi kai ding si loin a fak bikmi hohmanh nih an duh lomi vailam cung kainak tu in bawi sinak ai timi pa si khan cucaah cun Mary nih a rak tuah chungmi zong a si. Cu lawng si lo, Judas nih cun la hawi pawl nih cun cu thum man cu a pam tak e tiah an ti cu. Ni ruang an ti hnga? Jesuh Khrih mi zeidah a si ti an theih lo caah su u le nau hna. Mary nih cun Pathian fapa dawk si cu ti a fian caah a ngeihmi vialte lak i a sung bikmi a ca khuai kha a zeihmanh a poi lo. A sian tuk. Zeiruangah a phu tuk ti kha theih caah a si. Cu nak thil ṭha ma cu ngei si lo Bawipa caah a ui hrimhrim lai lo ti hi a fiang tuk a thil tuahmi nih hin. Cu lawng si a si rih a sam in ke hnawh piak timi cu sullam a ngei rih cu. Zeidah a si? Nu pakhat nih sam in ka hnawh piak timi cu ai lawmhnak a san tuk dah ti lo le cu nu cu pa a upatnak a san tuk dah ti lo cun zeitik hmanh a tuah dingmi thil si lo. Cucaah Mary nih Jesuh Khrih chungah langhtermi cu upatnak vialte lak i sang bikmi peknak le a cung i ai lawmh biknak a thuk bikmi langhternak caah khan a sam in a bawipa ke kha a hnawhnak si. Makha thil tuah kha Mary nih a poi a ti hrimhrim lo. A tang ah hun pehmi cu Jesuh Khrih nih a timi cu ziah cuticun nan ti ee minu cu misifak tham hna cu nan sinah an um peng ko ṭung nan bawmh khawh ko ṭung hna tiah a ti. Johan nih khan cun a van ṭial ti lo i Marka nih a ṭialmi ti cu a hon pehmi ti cu zeitindah a si ti si ahcun atu pathumnak ah kan kal lai i Marka nih a ṭialmi ti cu Jesuh Khrih nih Martha kongah zeitindah a chim ti si ahcun a catu pawl kha a hon cak chin hna lawng si loin Martha kongah Jesuh Khrih nih a timi cu hihi philh hlah u. Vawleicung khuazakip i thawngṭha an chimnak paoh ah hi nu nih a tuahmi hi amah philh lonak caah an chim camcin lai tiah a ti. Bawipa in sunparnak co ko seh. Cu bantuk lungput a ngeimi Mary nih cu bantuk sullam ngei a tuahmi cu Pathian Fapa Jesuh Khrih nih a timi cu vawlei cungah khuazakip thawngṭha an chimnak paoh ah hi nu a tuahmi hi amah philhlonak ah an chim camcin lai ti si caah hin nihin ni tiang zongah tuzan lila zongah keimah Pathian salpa nih hika nan sinah dir in Pathian mi hna zong kan chimh ve hna i hi nu nih hin a Bawipa Jesuh Khrih cung i a neihmi lungput le a tuahsernak hi tuanbia tuanbia ṭha bik tuanbia dawh bik a caam zungzal dingmi si i Jesuh Khrih rak kir hlan chung paohpaoh cu hi tuanbia hi chim peng a si ko lai. Zeicah? A tuahmi thil kha a sunlawi tuk caah a si. A tuahmi thil hi a ṭhat tuk caah a si. Tuanbia dawh tuk a ṭial caah cu tuanbia cu Fapa Jesuh Khrih thihnak thawhṭhannak thawngṭha chimnak poah aa chim zungzal lai ti si. Vawleicung ah zei bantuk dah thawngṭha bik si? Na sual natein na sual man nangmah in ha loin Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih an pek i nangmah ai ah an thihpiak i Jesuh Khrih thawngin zungzal Pathian thinhunnak biaceihnak na luat lai i Pathian fale Pathian roco hawi ah ser na si lai timi a sunglawi bikmi thawngṭha an chimnak poah hi nu nih a tuahmi hi an chim camcin ve lai tiah Jesuh Khrih nih Mary kongah a ti. Zeiruangah Mary lungput lila kha Jesuh Khrih nih a hngalh caah a si. Luka thawngṭha a ngan pasarih chung i tuanbia dang te kha tlawmpal te van char ta ka duh. Misual nu si, a min an chim lo. Atu bantuk te hin a tuah ve. A tuah ve i cuka cun Luka thawngṭha pasarih tu ahcun Jesuh Khrih a lennak kha hmun dang si loin a min ah Simon thotho si ve hi pa hi an min ai khat. Jesuh Khrih zong hi Bethany umnak Simon si. Natin hika Simon cu thinghmui zaw pa Simon a si. Luka thawngṭha pasarih Jesuh Khrih a lennak misual nih rak thuknak cu Simon Farasi pa si. Cu Simon Farasi pa sinah cun a tuah i a tuahmi a ke a hnawhmi cu Simon nih a hmuh tikah a lungchung i ruahmi cu Bawipa hi profet si taktak seh law a tuahmi thil hi hi nu mi zeidah si ti a theih hnga dawkaw ti a lungchung tein a cak e ti. Jesuh Khrih nih zeitindah ti a theih caah Simon bia kan hal hmanh lai bia kan chim tuah hmanh lai ti Bawipa rak ka chim ti. Na kha cu mi pahnih nih bawi pakhat kha leiba an bat i pakhat nih ngun phaisa 500 bat pakhat nih ngun phaisa 50 bat e an cham khawh veve lo caah a bawipa nih an pahnih tein a ngaihthiam hna. Simon cu ngaihthiammi pahnih ahcun ahodah a bawipa cungah ai lawm deuh hnga ti na ruah ti tikah Simon nih 500 batmi pa kha ti Jesuh Khrih nih na chimmi dik e tiah ti. Martha nih sorry Mary nih Pathian Fapa Jesuh Khrih nih a caah in dingmi a caah thihnak a in dingmi hi pa thawng hin zungzal nunnak ka co lai ti ai fian caah a sualnak ngaihthiamtu a si a hngalh caah hi tluk in a tuah khawhnak a si. Cu lungput cu Jesuh Khrih zong nih a hmuh ve caah hi bia hi a chimnak a si. Nulepa hna, nang teh kan Bawipa Jesuh Khrih cungah zei bantuk lungput dah na ngeih? Judas Iscariot nih cun a paam ning cu i zuar seh law, misifak i bawm seh law tiah a ti. Johan nih comment bantuk te van pek mi cu cuti chim zong cu misifak zawn a ruah hna ruangah si nemmam loin si loin ngun keng rak si kaw phaisa kha a thli tein ai senh lengmang caah a si tiah ti. Judas nih Jesuh Khrih cung lungput a ngeihmi cu a zulh hram thok kan ko dongh tiang hman bal lo cu. Mary nih cun a ngeihmi lak a sunglawi bikmi zathum man kum khat hlawh bak kha a bawipa ca a khuai piak i thuk piak lio ah dakaw Judas nih cun leklak tiah kha tuanbia dih le cangka khan a hung chuak i ti a si nithum ni ah cun ni dah tuah tlangbawi hna sin a va kal i ngun phaisa 30 in a va zuar mei ko cu e. Exodus chung kan rel tikah ngun phaisa 30 zei man dah si kha sal pakhat man lawng si. Judas nih cun a bawipa cu sal pakhat man tluk men lawng ah ruah. Cu bantuk lungput in a rak zulh pengmi si. Mary nih cun a bawipa cungah a sunglawi bikmi a ngeihmi vialte lakah a man a fak bikmi in a bawipa kha a bawipa cungah thil tuah piak lio ah Judas bantuk lungput a ngeimi nih cun a bawipa kha sal bantuk men lawng zumtu a timi minung tampi nih Chungkhar ah, pumpak nunnak ah, rianṭuannak ah kan Bawipa Jesuh Khrih kan sawm ning kha voi tampi cu sal bantuk men in kan duhmi tuahpiak kan duhmi tuahpiak dingin kan ruahnak kan thinlung duhmi vialte tlintertu min ding men lawng kho voi tampi cu kan zoh tawn cu. Cu bantukin kan lam a tluan tikah zeitindah kan ti? Bawipa cung kan muiva cu kan rawi tawn cu. Jesuh Khrih cung i na ngeihmi lungput hi biapi tuk lai u le nau hna. Zei bantuk lungput dah na neih timi nih hin zeitindah Bawipa caah nai pek timi hi a hon zul a hon zultu si. Cu nih cun zei bantuk tuanbia dah na ṭial ti kha hon zul chinchin rih lai. Mary cu Bawipa cungah cu bantuk lungput a ngeih caah hi thil a tuahmi cu cucu a pawngkam ummi le Judas Iscariot nih cun a paam tuk ee tiah an ti. A paam tuk ee tiah an ti. Mirang mirang caan ka van rel hmanh la mu. Why was the ointment wasted like that? Zeitindah cu zihmui cu cuti men mai cun a sawk sam ee tiah kan ti cu. Nulepa hna, voi tampi cu vawlei mithmuh ah na pawngkam mithmuh ah Jesuh Khrih ca i na chawva na pekmi, Khrih ca i na caan na pekmi, Khrih ca i na thiamnak na pekmi khi ah na caan a paam tuk lo maw tiah an in ti caan a um lengmang ko lai. Pastor hna ṭuan cu ah ziah rian dang ṭuan tam tuk lo maw? Sushi hna na ṭuan lo tiah pastor zong an ti caan hna um. Ah ziah biakinn hna cu mino upa hna cu na ṭuan, Khrihfa upa hna cu na ṭuan, volunteer cu nai pek, na caan paam tuk lo maw tiah ziah na caan cu cuticun na sawksam men e tiah an ti caan zong um ko lai. Phang hlah, nangmah hlan ah Mary zong kha man fak tuk tiah an rak timi denari 300 man khi ti Bawipa cung i a khuai menmi kha Jesuh Khrih a daw ve lomi caah cun a paam tuk. A paam tuk. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu ka ngeihmi zeizong vialte hi a phu tiah a ruatmi hna caah cun kan caan lawng hlah e, kan chawva lawng hlah e, kan nunnak hmanh cun kan pek lai cu te Bawipa nih kan hal seh law. Bawipa nih a rem a ti ahcun kan nunnak a kan hal hmanh ah kan pek ngam ding hi si cu. Kan thinlung put Bawipa nih a theih ko si te. Cucaah mi tampi nih biakinn hna rianṭuan, volunteer hna vai pek ti bantuk caan heu men, chawva heu men, mission cai thawh hna cu a heu men ti an ruah lio le midang cai chawva va pek cu a paam lo maw ti an ruah lio ah khin Bawipa caah cun ka ngeihmi vialte hi a phu ko dah kaw ti a ruatmi hna caah cun paam nemmam hlah ee, paam nemmam hlah. Nang teh Mary bantukin tuan biadawh ṭialmi na si maw? Zumtu voi tampi kan ruak cungah kan tuanbia kong chim an i harh tuk tawn cu. Ṭawn chop hna hau, ṭawn chop, ṭawn chop hna hau tawn. Mary cu a tuanbia hi Jesuh Khrih rak ṭum hlan tiang hi nu tuanbia ṭha cu chim peng ding a nei. Sa mifim pawl an ti lengmang kha zeitluk sau dah na nun timi nakin zeitluk sullam ngei dah na nun. Kawlram lei ummi unau hna zong nan zoh nan ngeih sual si si ahcun tutan nan, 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 nan dirhmun hi a fawi lai lo. Hmurka zong chim thiam si lo a langhlatmi ka ummi kan caah cun very unique situation an si. Sihmanhsehlaw zei bantuk dirhmun an phak hmanh ah ai thleng bal lomi cu Khrih na dawtnak le Khrih cung i na ṭuanvo kha zeitik hmanh ah kaltak sual lai ci. Ralkap kut in na thih sual zongah thil dangdang ruang na thih sual ruang zongah democracy ca si hlah seh, Jesuh Khrih ca tu a si. Thil dangdang ruang nakin Bawipa Jesuh Khrih na ṭanh ruang le cu Bawipa Jesuh Khrih na ṭanh i na dirpinak ruang tu cun si ko seh. Bawipa zong nih ralṭhatnak an pe hna seh, in dirkamh fawn hna seh. Cu lungput zong cu nan ding kan duhpiak fawn hna. Nan pawngkam i zumlotu Buddhist pawl an cawl bantuk zong nan cawl lo men lai. Kan cawlcangh zong ai dang men lai. Zumtu hna cu kan cung i thil ṭhalo a tlun tikah hin kan pawngkam Pathian a zum lo hna bantuk kan cawlcang lo cu. Zeizong vialte hi Pathian kut cungah um dih ko timi lungput dawh kan cawl hau cu. Cu thazaang zong pek kan duh hna. Nan dirhmun ka dir lo ca e atu bantuk ka chimnak zong si kho men. Sihmanhsehlaw zei bantuk dirhmun ka dirhmun atu ka chim cu biatak a si. Khrih nih a hnuzultu nih a hnuzultu dingah a kan auh hnu ahcun a vailamtah i put in nifatin tein a thi cia dirhmun kan kal ding a si. Zeiruangah kan ca a thimi pa si caah khan kannih zong a ca nifatin te thi dingmi kan si. Cu tuanbia kan ṭial ding zong a biapi tuk lai. Cucaah tutan i kan Bawipa Jesuh Khrih. Mary nih zihmui in a ruak a vui cia i a tuahmi hi tuanbia dawh tuk a si. Thaizing kip tu nangmah le keimah sual ai ah kan inn hnga dingmi dantatnak ing dingah valam cungah kai lai. A fak bikmi sual dantatnak minung hna kan sualnak hi minung le minung cung lawng ah si loin Pathian cung hrimhrim a si caah kan hei sual hnawhmi pa khi a lian ngan tukmi si. Nangmah keimah nih cu sual leiba cu zeitik hmanh ah kan cham khawh lai lo caah cu sual leiba chamtu dingah cun amah fapa Jesuh Khrih lila kha kan pek i amah Jesuh nih a kan champiak lai. Cu na sual leiba an champiaktu na ca i a thimi pa nih cun ka caah nung ve seh, ka caah nung ve seh law Mary bantukin tuanbia dawh ṭial ve seh ti kha an duhpiakmi si. Na lungput biapi tuk lai. Jesuh Khrih cungah zei bantuk lungput an nei? Cu na lungput nih cun zei bantuk tuahsernak dah Bawipa caah cun zeizong vialte a siang dingmi nan si kan si kha. Bawipa nih a herh ti cun aan halmi vialte, na caan lawng hlah, na chawva lawng hlah, na nunnak tiang zong herh ahcun Bawipa ta si ti kha na theih zungzal i cu na theihmi lungput te cun Bawipa caah nangmah na ti khawhnak lam, Bawipa nih aan auhnak lam na tuah dingmi zong kha Bawipa nih aan ruahchan i cuticun tuanbia dawh na ṭial lai i Bawipa sunparnak caah na nun a si ko lai ti kha tuzan ah Mary nih Jesuh Khrih cung i a ngeihmi lungput, Jesuh Khrih cung i a tuahmi thil dawh, cu ruangah a ṭial tami tuanbia kha kan zapi tein thazaang la ṭi dingah kan i hrawm khawhmi seh law, a chimtu keimah nunnak a ngaitu vialte nan nunnak ah Bawipa nih kanmah le kan herhnak zawn cio thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla ka cam ta lai. A kan dawtu kan biakmi kan Pathian, na min thangṭhat si ko seh ka Pa. Tuzan zong online Bawipa na bia ai hrawmmi, tulio ai hrawmmi si hna seh, ra laimi zong Bawipa ai hrawm dingmi si hna seh. Mary nih Fapa Jesuh Khrih cung i a ngeihmi lungput le a tuahsernak le a tuanbia hi Bawipa zumtu pakhat cio kan caah na kan duhpiakmi si ti Bawipa kan philhter hlah law. Zeidang vialte nak Jesuh Khrih hi kan dawt bik i Bawipa cu kan dawtnak le kan upatnak nih cun kan tuahsernak zong a langhter i Bawipa hi vawleicung caan tawite na kan nunter chungah tuanbia dangdang si lo nangmah na kan duhpiakmi tuanbia dawh a tial khomi kan si khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah ko. Kan i lawm tuk tiah thihnak tho ṭhan a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min khat lawng bochan in lunglawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pa kan Pathian. Amen.